Мин бер шатыр йыйындым. Хәҙер китәм аэропортҡа. Все, ҡыҙҙар, давай пока. Без меня бардак не устраивайте. Яна. Бардак не устраивать. Убираться, посуду Ничего мыть. не обещаю. Ничего не обещаю. Ладно, давай пока, Аделина. Всё, пока. Давай, рәхмәт. Ҡыҙҙар, Аделина, рәхмәт, что кейемемде үтекләп бирҙең. Мин өлгөрмәнем, Аделина миңә кейемдәремде үтекләп бирҙе. Аҙыраҡ буянып алған булдым шунда. Пудра битемә һөрттөм. Күҙҙәр барыр ҡыҫыҡ. Альберт мине оҙатмай. Ваҡыты юҡ оҙатырға, аэропортҡа. Бөтөн кешеләрҙең ирҙәре, ҡатындарҙың ирҙәре оҙаталар аэропортҡа, Uber, хуш итеп ҡалалар. Ә һин мине таксиға ултыртып ебәрҙең, уже который раз. Мин илтеп ҡуйҙым әле, бер тапҡыр таксиға барам. Ҡайҙа? Ҡайҙан аэропортҡа таксиға барам? Бына китеп барам. Таксиҙан. Барма һине бына был мине ебәрә. Бар ҙа бар. Һине телевизорҙан күрһәтәләр имеш. Телевизорҙан. Мине телевизорҙан күрһәтәләр. Шуға китеп барған була ти берәү. Мине телевизорҙан күрһәтәләр. Ой, ҡыҙыҡ инде. Пока, что ли? Пока, пока. Питергә. Всё. Всё. Всё, иди давай уже. Ты. Дуҫтар, мин килеп еттем аэропортҡа. Өс сәғәт алдан килдем, потому что ҡурҡам. Пока билеттарҙы күрһәткәнсе, пока тегеләй былай. Короче, без Альберта вообще ҡурҡыныс, дуҫтар. Уже бер сәғәт почти көтәм. А регистрация һаман да юҡ. Представляете ме? Ахырҙа аптырап, кафеға инеп кофе алдым. Бына. Ҡарағыҙ, нәмә матур ғына миңә капучино эшләгәндә. Кеше күп килеп тора. Бөтәһе лә әллә ҡайҙа осалар. Нимә килә ул? Кофе беләһегеҙме күпме тора вообще? 290. Охренеть, бешеный хак, яхувай. Бер чашка кофе, капучино, 290, прикиньте, это вообще капец какой-то. Альберт күреп ҡалһа, мин бында 290-ға кофе эсеп ултырғанды. Обморокка ҡала инде. Привет. Осраттым бөтөн яҡташтарҙы. Алар тоже Мәскәүгә осалар. Какой-то бер съезд партия. Ай. Что за съезд? Теге, дүрте көн. Дүрте көнө какой-то. Был юный депутат. Ай, Юный можно политик. сказать. Юный политик. Быстрее, я. Ҡайҙа, ниндәй партия? Единая Россия. Единая Россия. Мине, короче, хотел вербовать итергә, но мин отказалась, дуҫтар. Ошонда ауырҙы. Ҡунаҡҡа сығырға уйлаған. Юҡ, ул мине хотел завербовать. Исеме кем? Раиль. Раиль, ҡаяҡтыҡы? Илеш. Илеш районына сәләм әйтегеҙ әле. Обязательно Илешләргә сәләм. Илештәргә ҡайнар сәләм. Выступать так не выступать. Тыңлап ҡына ултырабыҙ әле пока. Ярай, это начало, есть это. Әйе, әйе. Башы башланған. Башланған эш бөткән эш. Әйе, дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Рәхмәт. Шул форсаттан файҙаланып, үҙемдең тормош иптәшемә сәләм әйтәм, Диларама. Привет. Дилара, Раиль һине ныҡ яратам тине. Ныҡ. Короче, дуҫтар, Мәскәүгә килеп туҡтаным, такси көтәм. Зарядка ултырған, повербанкта алырға онотҡанмын. Хәҙер телефон һүнһә, всё, капец, ошонда аэропорттан ашивать буду, наверное. Алабуҡтан, алабуҡтан. Ҡулым осоп бөттө, мин әйтәм, хәҙер зарядка ултырған нимә эшләйем инде? Ярай, Аллаға шөкөр, ултырҙым. Хәҙер бер сәғәттән где-то Рәмилдәргә барып етәм. Рәмилдәрҙә йоҡлайым да, иртәгә китәм инде съемкаға. Ой, бында хаттар матур итеп ҡар яуа, эре генә, вообще хаттар матур ҙа ул. Беҙҙә ни ҡар иреп бөткәс теге, ни һимә ҡурҡыныс һымаҡ, весь бысраҡ ине. Ә бында такое новогоднее настроение, как будто яңы йыл етеп киләмен. Только мин шапкамды онотоп киткәнмен, блин. Привет. Открывай. Нет. Как нет? Я чё, в подъезде буду ночевать, что ли? Привет! Привет! Ой, я сразу с аэропорта к вам гостиницу не привезла. Сәлем. Блин, меня даже оят. Һәр магазинға барып килер кәрәк. Минең племянниктың тыуған көнө ине, поза-позавчера. Тыуған көнөнә даже бер нәмә алып килмәгән, оят. Бына ҡарағыҙ, күпме бында бүләктәр аға бүләк иткәндәр. Бында ана весь иҙәндә бүләктәр ята. Мин бер бөртөк единственный инәһе бер нәмә лә бүләк итмәгәнем. Оят. Оят, оят, оят миңә. Ох, Искандер, смотрите, сколько лего подарили, вообще кошмар. Тебе сколько лет исполнилось, Искандерчик? 7. 7? Ты все, в школу пойдешь, закончилось твое детство. В школе теперь будешь работать. Шулай ҙа. Короче, дуҫтар, мин капец ныҡ асыҡтым. Ә киленем бер ниндәй ҙә гусь бешермәгән. Почему-то где мой гусь? Ҡара әле, теге ваҡыт гусь бешереп тороп көткән. Был юлы, дуҫтар, гусь юҡ. Прикиньте. Уже ҡунаҡ түгел, надоел килеп тикерәһең. Әле аҙна һайын киләм тиң. Өфө менән Мәскәү араһын яҡынайтты. Достала уға тиң. Ох, ҡарағыҙ, киленемдең ундай өҫтәле, матур сәскәләр ултыртып ҡуйған. Ошо весь бөтөн кухняһын Айгөл гел үҙе оформлять итә, өйөндә бит. Блин, дизайнер. Художник, дизайнер бит ул. Маҡтап алайым әле, чтобы миңә берәй тәмле нәмә ашатһын өсөн. Берәй кость перепадет. Ай, может, берәй кость миңә перепадет килендән. Короче, бына, дуҫтар, киленем дөп бер шатыр на скорую руку ҡарағыҙ, нимәндәй тәмлекәс әҙерләгән. Яңысаҡ ҡайтҡанда ашарға бешереп өлгөрмәгән, бында мин килеп еткәнем, асыҡтым да асыҡтым тип бит. Мин вообще иртәнсәк ашап киткәйнем, шунан бирле ашамаған. Мына яңысаҡ ашап ултырам. Анда күптәр яҙғандар, что мин модный приговорға килдем тип. Юҡ, дуҫтар, мине модный приговорға берәү ҙә саҡырманы. Мине саҡырҙылар какой-то бер кулинарный шоуға. Какой-то бер кулинарный шоу. Анда как будто бы, как будто түгел, анда, короче, какие-то, какие ла түгел инде. Анда, короче, домохозяйкалар ярышалар. Үҙем дә белмәйем. Что за передача? Ну, какие-то домохозяйки ярышалар бер-береһе менән. В кулинарии. А мин вообще-то, ни ҙә һуң? Детсадовский ғына рецепттар беләм. Бутҡа, шуның һымаҡ, тефтели. Унда әллә ниндәй заданиялар булһа, мин лоханусь, вообще кошмар була инде. Вообще ҡурҡыныс. Привет! Что, меня һағынманың, что ли? Или уже ялҡыттыңмы? Шып-шым ғына килеп ингән. Арыған. Ой, Искәндәр, Айгөл көтөп торалар уже. Рәмилде. Ты что, командировка, что ли? Да. Айгөл, миңә гусь бешермәгән, Рәмил. Представляешь? Бешермәгән? Бешермәгән. Ты уже не гость, ты меня это. Прикинь. Вот так вот часто будешь приезжать. Шулай икән ул. Представляете ме? Оказывается, бында Мәскәүҙә еще минең бер һеңлем йәшәй икән, яңыраҡ күсеп килгән Өфө ҡалаһынан. Так беҙ нисә троюродный, нисә троюродный сестренкалармы? Мин, кстати, вот я все спрашивала. Мына ул, мына. Сәләм, Лиана. Сәләм, бөтәгеҙгә лә. Я, кстати, вот спрашивала у мамы, Рамиля все время говорит, беҙ троюродный тип әйтә. Шунан беҙ этот, маманан һораным инде, нисек була. Ул әйтә, һеҙҙең латайығыҙ, минең латайым ике туған була. Шунан әсәйегеҙ, минең әсәйем өс туған, беҙ дүрт туған булабыҙ инде шулай. Короче, не, кесерткән тамыры дүрт туған. Беҙ, короче, не запоминайте, в общем, дүрт туған ғына. Дүрт туған һеңлем, оказывается, бында Мәскәүҙә эшкә килгән. Так, Лиана, һин бында ҡайҙа эшләйһең? Ҡайҙа эшләйһең? Мин эшләйем департамент здравоохранения. Кстати, был минең һеңлем Лиана кейәүҙә түгел. Вообще бер ваҡытта ла кейәүгә сыҡмаған йәш ҡыҙ. Бер ваҡытта ла кейәүгә сыҡмаған ул, бер ваҡытта ла. Вообще йәп-йәш ҡыҙ. Лена, һин нисә йәш? Ой, можно не говорить? А я, ну, примерно. Ну, чуть больше 25. Чуть больше 20. Йәш аға, вообще йәш кенә ҡыҙ, башҡорт ҡыҙы, Мәскәүҙә йәшәй, эшләй здравоохранениела, инженер булып, Айгөл киленем әйтмештәй, не шухрый-мухрый ул ҡыҙыҡай вообще-то. Беҙҙең тоҡомдар вообще бөтәһе лә ныҡ һәйбәт тоҡом беҙҙең. Өт, Аллаға шөкөр, өт. Мына шуға, дуҫтар, егеттәр, ошонда Лиананың аккаунтын ҡалдырам, обязательно яҙығыҙ Лианаға. Лиана, һинең какие требования вообще? Никаких. Я хотела передать привет вообще-то. Кому? Я ведь все время смотрю твой канал и никогда не передают привет минең районыма. Ну, вот. Несмотря на то, что я из Уфы, но минең өләсәйем Архангель районына. Вот я хочу сказать Архангель районына сәләм. Минең өләсәйем Архангель районынан, Яңы Ҡыҙылъяр ауылынан. Һәм тағы ла минең нәнәйем бар, ул тоже Архангель районынан, Абҙан ауылынан. Күп минең туғандар подписаны на тебя, алар хәҙер күрәләр. Вот шуңа Архангель районына бик ҙур сәләм. Башҡортостанға сәләм, мин бик ныҡ һағындым, әйе, шулай. Ҡара, даже һағындым һүҙен онотҡан, Мәскәүҙә йөрөп. Оятһыҙ тип. Мин тырышам гел башҡортса һөйләшергә, чтобы онотмаҫҡа шул. Короче, дуҫтар, ишеттегеҙме? Архангель районына ҡайнар сәләм. Был ҡайҙа китеп бараһың? Торговый центрға. Нимә эшләйһең? Искәндәргә һин бүләк алам. Короче, дуҫтар, һеҙ уже весь ишеттегеҙ. Беҙ китеп бара торговый центрға племянник Искәндәргә бүләк алырға. Потому что Өйгә индермәйҙәр. А потому что без бүләккә өйгә индермәйҙәр мине. Представляете ме? Бында вообще хәтәрский погода. Дуҫтар, шул ҡәҙәр матур. Бына ҡарағыҙ, нисек матур. Бында Мәскәүҙә үҙҙәренең мәскәүский елкалары бар. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, мынандай мәскәүский елка. Тишек тошоҡ. Күрәһегеҙме? Ашанан аша күренеп тора. Бына такой странный елка. Тиһәм, батас бының эсенә инеп фото төшөргә була һуң. Айгөл. Унда специально Ритайым өсөн урын. Эй, Площадка. нимә өндәшмәй? Мин елка тип төшөргән булам. Был какой-то бер ни икән дә һуң? Беседка һымаҡ нәмәкәй. Мин уйлаған булам, московский странный елка тип видео төшөрөп ятҡан булам ишетмәһә белем. Миләүшә инәйҙе поцелуй. Давай. Ну давай, я же тебе подарок сколько, 2 часа ходила, выбирала. Давай быстрее получишь. Ну ладно, на, Искандер. С днем рождения тебя! Алло. Бына, дуҫтар, мин алдым ошондай бер тупойский футболка. Был теге рэперҙар һымаҡ. Йо, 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 йо. И, короче, дуҫтар, бына ошондай төҫтә сиреневый футболка алдым. Был точно такой же фасон, как был теге черный, но просто был сиреневый. Распродажа, не представляете ме? 500 тәңкә генә тора. Шуға алдым. Ну что, прикольно же это? Был төҫө миңә бигерәк ныҡ оҡшай. Әйеме? Эйе, матур. Он вообще скрадывает бөтөн жирҙы, теге йәшерә. Как будто у меня, как будто мин обезжиренный кефир. Обезжиренный Миләүшә булдым мин.